Joto Bru khupor nai tongnai rao no phai kaham, aini mung khe Joel, nrao nai tongmo khe Bru TV YouTube channel. Tini ni bo video chung khupor kta the the ni khnalai na, nrao joto no video pai ri nai ma bo panda wo ma kaba ou. Khe boro wo chung tini khupor khna ma le chini Tripura hathe ni khupor sei, miya khi souhkra sal, Friday, bo sal wo, bo 17 March wo chini Tripura hathe ni habagraha hing mung thanng ye tongnai Maharaj Pradyot Manikya bung boro wo khupor thumnai rao no bung kau sakhlai ye thanngmo, abo rao no tui se tini bo video chung salai na. Khe boro wo chung joto to chini Tripura hathe wo tongnai joto chini boro wo kongthai bara rao pho no hing di, akhe kongthai klau tre being bai thanng brouh pho no hing di. Bo ni bsing yo tini kau chung khrih anma phai ye thanngmo, abo no tui kau sung ou, bo khe tma hing khe. Boro wo bo chini Tripura hathe ni habagraha, boro wo Tipra Motha political party, bini bo political party ni deing yo bo assembly election ni skang wo khe boro wo chini solution le, boro wo chini bo Tripura hathe wo tongnai chini kongthai bara rao ni khaukchuimo khaukphaimo ni solution le Greater Tipraland chouh se, akhe Greater Tipraland se chung le nang ou, are hing ye bung gbangma zaga rao wo chrih ye sa ou. Khe abo ni yakgu wo khe boro wo assembly election laipai thanngmo ni yakgu wo khe boro wo bo chini Tripura hathe ni habagraha Maharaj Pradyot Manikya bo Greater Tipraland ni issue no tui ye asuh kaumo tini tuikhlai ye sathaih ya ong ye thanng ha, akhe boro wo bo chini India haktor ni Home Minister Amit Shah bai malai ye interlocutor appoint khe nai hing ye sapaimo ni yakgu wo khe boro wo Greater Tipraland ni issue no asuh tui sathaih ya dei khe chini Tripura hathe wo tongnai joto kongthai bara rao boro wo ma tongpai ye thanngmo no tui ye boro wo chini Tripura hathe ni habagraha Maharaj Pradyot Manikya bung boro wo srai srai khe sakhlai ye thanng ri ha. Bo khe tma hing khe, boro wo bo Tipra Motha political party ni naisuhmo le skang ching yo pho no boro wo Greater Tipraland sei, akhe taoh wo pho no Greater Tipraland no chini core demand le Greater Tipraland sei, akhe chung le skang phuh wo je chini demand tongmo taoh wo pho no bodei khe no tong ou, chini stand le skang wo je tongmo abo no no taoh wo pho no tong kho, are hing ye chini Tripura hathe ni habagraha Maharaj Pradyot Manikya bung srai srai khe sakhlai ye thanng ri ha. Khe boro wo bo thanngnai souhkra sal wo bung tre samo rao khe, boro wo gbangma brouh boro wo romdi bo tre tre chini Tripura hathe wo tongnai political party juda juda ni brouh rao bodei khe choungphrungpai ou, bo lai thanngnai assembly election wo boro wo Tipra Motha political party boro wo bahchamo ni baoh panda wo se boro wo CPIM political party, bo BJP political party no boro mchemai ya ong ye thanng ou, ba boro wo CPIM Congress alliance, bo party brao asuh boro kplái ongmai yangmo pho Tipra Motha political party boro wo bahchamo ni baoh panda se are hing ye gbangma brouh choung ou, akhe abo bai krung ri ye boro wo chini Tripura hathe ni habagraha Maharaj Pradyot Manikya bung sakhlai ye thanng ri phi ou. Abo khe tma hing khe, bo lai thanngnai assembly election wo boro wo Tipra Motha political party bo bahcha ya ong sing khe, BJP political party se boro chini Tripura hathe wo 60 seat ni bsing yo 50 seat wo kplái ong ye phai khamo are hing ye chini Tripura hathe ni habagraha Maharaj Pradyot Manikya sa ou. Akhe bo bai krungmo no boro wo bo chini Tripura hathe ni, boro wo bo Tipra Motha political party bo ni naisuhmo le skang wo pho no boro wo Greater Tipraland no naisuh ou, akhe brao ni core demand le Greater Tipraland se, akhe taoh wo pho no boro wo Greater Tipraland no no naisuh ou, akhe bo Greater Tipraland ni issue no tui ye buskang boro wo new assembly session rao wo boro wo bo Tipra Motha ni MLA rao brao khorang tuisa nai are hing ye sa ye thanng ri ou bo chini Tripura hathe ni habagraha Maharaj Pradyot Manikya. Khe boro wo chung si anma khe, buskang bo new assembly ni session khe boro wo 24 March bo sal wo se baluh si ya khe bo sal wo new assembly session wo boro wo bo Tipra Motha political party ni MLAs rao brao boro wo brao ni core demand Greater Tipraland ni issue no tui ye khorang de tuisa no abo no chung bo 24 March wo chung nai nang nai ba chung joto sipai nai. Khe nrao le brekhe chung boro wo Tipra Motha political party ni bo MLAs rao bo brao ni core demand Greater Tipraland no bo 24 March bo new assembly session wo brao ni core demand no tui ye khorang de tuisa no nrao le tma chung tola wo comment section wo comment khe ma nrao joto no sisa khe makchai phi ou. Akhe aboro wo bo MLAs, bo Tipra Motha ni MLAs rao brao khorang tuisamo bai tma bsa le effect ongthao khe ma tong, nrao ni choungmo rao no tola wo comment khe section wo comment khe sa di. Khe boro chung tre khupor nalai ma khe, boro wo chung joto si ye tong ou bo Tipra Motha ni 13, 13 MLAs rao bo kplái ongnai rao brao boro wo smai tangmo brao ni kau, boro wo Kokborok akhe kau Bru bo bai brao tini smai tanglai ou. Khe boro wo tini khakchang thai khe ma tong ou ba boro wo bo chini Tripura hathe ni habagraha Maharaj Pradyot Manikya bung pho no srai srai khe sa ou. Boro wo chung ma baithang ni brouh akhe chung boro wo chung tribal ong ye chung chini kau sa thing yo chung lachi ya nai kroi, akhe chung boro wo bo MLAs 13 tham bo Tipra Motha political party ni MLA rao brao ni kau, boro wo chung chini kau bai se chung smai tang ou, bo ni deing yo chung chini boro wo North East manang wo pho no chung se poila bodei khe chung bodei khe chini mma ni kau bai khe chung boro wo smai tang ha, akhe abo ni deing yo no chung chini bo North East manang wo tre tre hathái yo tongnai kongthai bara brao no pho no chung keha kau kchaihmo dei ong ha, boro wo chung chini kau no sa ni thanng thing yo, chung chini kau bai khe chung smai tang ni thanng thing yo chung lachi ya nai kroi, akhe boro wo chung tma abo no chung je brouh ni buskang wo chung abo no srai srai khe si ni thing yo chung lachi ya nai kroi. Boro wo example la ye chung sa ni thanng khe, boro wo chung Bru ong ye tong khe chung being buskang wo chung no bsaoh bsaoh no Bru hing ye sning ri ya naima wo chung lachi ye tongnai kroi, akhe bakhan ongthai sei, akhe chung chini kau boro wo chung Bru ong ye tong khe Bru ni kau no sa ma wo chung Bru ong ye tong khe Bru ni kau no sa ma wo chung lachi ya nai kroi, chung bakhan ongthai sei, are hing ye boro chini Tripura hathái ni ha bagraha Maharaj Pradyot Manikya samo ni ching yo chung srai srai khe mchi mai ou. Akhe boro wo chung tini bar khe khakchangthai khe ma tongmo khe tma hing khe, bo le aini personally ang boro ma choungmo sei, bo khe tma hing khe, boro wo bo lai thanngnai yo boro wo Tipra Motha ni boro wo MLA khrouh chiktham brao, boro brao smai tangmo ni bsing yo boro wo chini Bru rao boro wo maisingmo, brao ni smai tang thing yo brao Kaubru bai khe smai tang ou. Abo ni ching yo taoh wo boro wo, bo chini Tripura hathái yo tongnai joto brouh brao pho no boro wo srai srai khe tini simai ha, boro wo Kokborok bai Kaubru le juda sei, are hing ye tini srai khe si ya khna hing ye ang asa khe ou, akhe bo ni baoh panda wo bar khe khakchangthai khe ma tong ou. Akhe arphuh no tini khakchang souhthai are hing ye chung hingmai ya. Tma hing khe chini Bru kau no boro wo state level wo recognize khe ri ni nang ou chung. Abo ni baoh panda wo chung boro wo khakchang souhthai are hing ye hingmai ya, bodei khe ma tong ou. Khe boro wo bo Bru kau no recognize khe ri ni nangmo le tma ni baoh panda wo hing khe chung boro wo nai ye nai khe, chung boro wo zaga zaga wo chung toi kroi hing ye chung bari khe road block rao akhe chung khaukchuimo rao salai ou. Akhe abo thaoh ya ye boro wo chung nouh huhmai yamo rao pho no chung salai ou. Akhe aboro lama kroimo rao chung salai ou. Akhe nouh huhmai yamo le nouhkhongha ni problem, nouhkhongha ni khaukchuimo sei. Akhe boro wo lama mai yamo le para khongha ba bo lama wo hing ye nai rao bo panda souh se khaukchuimo sei. Akhe boro wo toi manung ya ongmo le ba para khongha ba bo para wo toi manung ya ongmo abo para khongha ni bo panda wo khaukchuimo sei. Khe bo Bru kau no chung recognize khe ri ni nangmo le tma hing khe, boro wo chini Bru baithang manang wo, Bru jati manang wo ni baoh panda wo nangthaohmo manoi le Bru kau no recognize khe ri nai se ong khna hing ye ma choung ou. Khe Bru kau no recognize khe nai nangmo le chini Bru baithang manang baoh panda wo chung nangthaohmo sei. Tma hing khe, kau kma hai hing khe jati kma wo, baithang kma wo, akhe kau tong khe se boro jati pho no tong ou, ba khe baithang pho no tong ou, bo no chung tini srai srai khe mchilai na. Khe bo chini Tripura hathái wo bo thanngnai boro wo Tipra Motha political party ni MLA rao boro wo Kaubru ba Kokborok bai smai tangmo ni ching yo boro bari khe tini khakchangthai khe bthaima keha tong khna hing ye ma choung ou. Khe nrao le tini khe chung tola wo comment section wo comment khe sama nrao joto no bo sisa makchaihphi ou. Khe boro wo tre thaiha khe, bo lai thanngnai assembly election no boro Tipra Motha political party ni tini zaga zaga wo kplái ongmaimo zaga rao wo pho no tini chem ha, akhe boro wo zaga zaga wo vote bang khe paimai naima zaga rao pho no tini paimai ya ha. Abo dei khe ongmo rao no nai ye boro wo Tipra Motha political party ni chief pho no chung hingmaimo bo chini Tripura hathái ni ha bagraha Maharaj Pradyot Manikya bai khe khrouhba ni keha team appoint khe ha. Khe abo khrouhba rao no khe sa yag ha, buskang talnoi ni bsing yo nrao report tuikhlai ye submit khe di. Bo lai thanngnai assembly election wo boro wo buktui buktui zaga wo tma brekhe deramo ni baoh panda wo Tipra Motha political party kplái ongmaimo zaga rao wo kplái ongmai ya ongphi, akhe buktui buktui zaga wo le vote bang khe mai naima zaga wo asuh mai ya ongphi, akhe boro wo Tipra Motha political party ni deramo rao, akhe boro wo brekhe ye tre buskang wo haba lanai, abo joto no keha report snam ye boro wo bo talnoi ni bsing yo no submit khe di hing ye boro wo Tipra Motha political party ni chief bo Maharaj Pradyot Manikya bai khe boro wo khrouhba khe keha team appoint khe ha. Khe bo ni yo nrao choungmo ma le tma, bo lai thanngnai assembly election wo Tipra Motha political party zaga zaga boro wo kplái ongmaimo, Monu, Samonu, Santi Bazar, bodei bodei khe tre tre zaga rao wo kplái ongmaimo zaga rao wo tma bo ye paimai ya ong, boro Tipra Motha political party ni deramo rao le tma tong. Nrao le brekhe choung tola wo comment section wo comment khe sama nrao joto no sisa makchaihphi ou. Khe boro wo chini Tripura hathái ni ha bagraha Maharaj Pradyot Manikya bung tre sa ou, boro wo Tipra Motha political party ni le boro wo chini Tripura hathái wo tongnai kongthai bara rao ni khaukchuimo khaukpoihmo ni baoh panda wo tini yo snammo se, akhe bo ni solution mai ya ha le boro wo tini ma chá ya khe tini bikhari ongkhaoh ye thanng pho no boro wo government no achouh ya are hing ye sakhlai ye khnari ou. Khe bodei khe se boro wo bo thanngnai Sokra sal 17 March, bo Friday, bo sal wo chini Tripura hathái ni habagraha boro wo bo khupor thumnai rao ni buskang wo bung sakhlai ye khnarimo ni kautma ba khupor rao. Khe tini bo video bo chini Tripura hathái ni khupor kta thai thai ni chung khnalai thing yo. Nrao mchi souh ya ongmo rao tong khe bo tola wo comment section wo comment khe sung di, ang abo ni reply ri nai. Akhe taoh wo ni jora bo video no like ri ya khong khe bo keha like ri di, tola wo je maha comment khe di, nrao ni comment kaham ong khe ang abo comment no pin khe tong nai, tre being pho no abo comment no pore mai na dei. Khe tini bo video last no malai phi na tre keha video wo bodei khe tre hamano ni khupor rao no tui ye chung khnalai na.